Afise umukenyezi aba ari inkozi y'ikibi, akoze icaha ategerezwa guhanirwa. Twavuga yuko agateka k'umukenyezi katubahirijwe mu gihe bahohotera umukenyezi, hanyuma ubutegetsi bw'igihugu ntihagire ico bivugako. Twebwe hano iwacu umukenyezi turazi icyo amaze. Twebwe tuvuga yuko umukenyezi ari inarugo, bivuga nyina w'urugo, kandi umuntu aravye hirya no hino, je ndibaza yuko atazindi ndimi ku isi canke abandi ku isi umukenyezi bamwita inarugo. Ivyo nivyo bigaragaza neza ikibanza ntangere Abarundi bahaye umukenyezi mu mico n'akaranga vy'Uburundi. Birumvikana kandi kuko kuva kera na rindi vyari bizwi ko umugabo aja guhiga no gusoma hanze, umukenyezi nawe yamye ari watunganya ivy'urugo, niwe yitwararika cyane ibikorwa bijanye no kugwiza umwimbu mu rugo, ariho kandi no kubungabunga. Mbere abarutse aho hambere hahise barazi ko umugabo yitwararika cyane cyane ibiterwa njabukamazi, umukenyezi nawe akitwararika ibiterwa mbumbarugo. Na kera cyane ku ntwaro ya cami, umukenyezi yari afise agaciro, niwe bashinga amabanga yo kugera no kugeranura ibitunganya kirimba, ariwe bita nyangemanya, niwe abazungu bita intendant. Kandi iyo tuvuze ngo agateka kazina muntu, ngo agateka k'umukenyezi, abantu ntibabe babitegera neza. Mutegere neza yuko amategeko ajyanye n'agateka k'abakenyezi yubahirizwa n'inzego z'igihugu. Ivyo muranabibwira n'abatwara amashirahamwe y'agateka kazina muntu, bazi yuko umuntu akubise umuntu ngo agateka kazina muntu ngo karahungabana muri kiriya gihugu. Agateka kazina muntu kubahirizwa n'inzego z'igihugu. Iyo umuntu akubise uwundi, aba akoze icyaha kiri mu gitabo mpanavyaha, ni criminalité. Ibyo bita droit de l'homme, ni leta ijejwe gukingira bene gihugu, ikaba ijejwe kandi no gufata inkozi z'ikibi ikazihana. Iyo rero hari umugabo akubise umukenyezi, aba ari inkozi y'ikibi, akoze icaha ategerezwa guhanirwa. Twavuga yuko agateka k'umukenyezi katubahirijwe mu gihe bahohotera umukenyezi, hanyuma ubutegetsi bw'igihugu ntihagire ico bivugako.